Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Yes, Sisimiut arsaattarfianut tikilluaqqigitsi. Tamatumuuna B-67 aamma G-44 malinnaaffigissavagut. Maani Sisimiut arsaattarfiani ippassaq G-44 arsartut malinnaaffigereernikuuagut. Tikinnissaminnik kingusinaarnikuugamik B-67. Aajuna anføreriat, normu 6-imi kiatilik Patrick Uteri Frederiksen. Tassa arsartussaatit uani takusinnaavasi B-67-imi. Tassa immikkut immaqa maluginiarsinnaavoq, uani B-67-imi kinguaani tungaani arsartuusut, tassa kinguarsimasutut oqaat Aputsiaq Hansen. Imaluunniit Aputsiaq Birk. Ja. Taavalu aamma Niels Svane. Taakkua saneqqukkuminaattorujussuusarput. Taava G-44-mi. Tassa suli immaqa aajukua tikissimapput Siippikkut. Suu, tassa arsartut sisamat ippassaq amigaataasut massakkut tikereersimalerput, uanilu aamma maluginianngitsoornavianngilarput aamma anføreriat. John Louis Broberg. Aammalu saavani arsarluartoq ippassaq arsaaffimmi arpalluaqattaartoq aamma Ittukusuk Isaksen aamma. Suu. John Louis, qanormita uummataat ippa massakkut? B-67-imi ukiuni kingullerni arsaqataasarluni. Angerlarsimaffimmi klubbiani G-44 aqutsisorilluarpaat. Aamma uani kinguatungaani assersuisut forsvarini soorlu Inooraq Svendsenikkut Nukannguaq Zeebilu maakariniarpasittut. B-67 taanna eqqaavat inuusuttut pissanganarsinnaasut, sungiusaasuit oqaloqatigivatit qanormita uunga? Tassa ippassaq arsarsimaneq una aallaavigalugu, imminut tamarmik takusimanngikkaluarpoq, kisianni sungiusaasuata naatsorsuutigivaa G-44 timimikkut assut nukittujaarnissaat, taamaalilluni nukittulaarnerit B-67 aallartinniarpaluppaat taamaalillugit. Ingerlareerlualeriarunik taktiskimigooq allannguiniarunik inuusuttatik isertinnissaat naatsorsuutigalugu. Aap. Tassa isersimaqqaartussat immaqa taagorsinnaavagut. B-67-imi målimiittuussaaq Brian Rosing Kleist, Niels Svane, Morten Gade Nystrup, Hans Christian Bowler, Patrick Uteri Frederiksen, Aputsiaq Birk, Mikki Brunlund, Carsten Møller Andersen, Kent Jeremiassen, Nukappi Christiansen, Ivik Paulsen. B-67-imi sungiusaasuuvoq Timi Holm Jensen. Tassa formationi ukua arsarlutik atugaat Hans Frederik piareersaateqarfiginikuuat. Aap, tassa oqaloqatigiinneranni paasinarpoq tamarmik 4-3-3 atorniaraat. Naatsorsuutigisinnaavarpullu immaqa tamarmik aamma saassussikannerlutik, soorlu aatsaannguaq siulleq eqqartorigut holdi aappaa utaqqimaarniarluni inissisimasoq, massakkut tamarmik saassussiniarlutik inissisimappalupput, uanilu takusinnaavarput B-67 siulliulluni aamma aallartippoq. Saassutariniarlugit qeqqanut naana. Oh. Aamma Lars Peter Broberg siornatigut B-67-imi arsartarnikuuvoq, G-44 massakkut klubbeqartoq. Ippassaq G-44 arsartuisa ila akornusersoq. Tusarniaaffigilaarumaarpagut qanoq innersoq. Amos Rosbach. Aajuna maani najuuteqataavoq Amosi, Amos Rosbach. Kisianni. Oh, atagu! John Louis Broberg! Assa! Minutsit arlaqanngitsut, 2 minutsiunngitsulluunniit ingerlaarnerani John Louis Broberg isertitsivoq. G-44 Målimik ataatsimik siuartillugu. Aajuna takoriartigu. Målimiittoq. Kisinngorullugu. B-67 arsamik aallartippoq. Aamma arsaq annaavaat G-44 arsaaffiup saamiata tungaatigut Lars Peter Broberg. Ilumut nalutsilluni. Taamatut naatsorsuuteqarpit arsarnerup aallartinnissaanik, Hans Frederik? Una måliarnerat naatsorsuutigivallaanngikkaluarpara imminut suli takunikuunngeriarmata isumaqarlunga inissinniaqqaalaassasut kisianni uani apeqqutaasinnaasorujussuuvoq G-44 ippassaq unammereerami massakkut ila nissuminik pereeramikku unammineq taamaalilluni taamak aallartilluarnera aamma kinguneqarsinnaavoq. Inoqanngitsumut. Tassa nummer 4 kiatilik Morten Kai Nystrup. Nappaavoq. Mika Davidsen aamma siornatigut B-67-imi arsartarnikuuvoq. Qatungitsinnut tuppallannera tusaasinnaavarsi arsaq tupersuuqaavat tungaanut. Mika. Tukusuk Isaksenimut. Tukusuk Isaksen. Dommeriusoq. Atiaan suli ilikkarluanngikkiga qeqqanut. Kasper Bro Rasmussen. Aap. Nukannguaq Zeeb. Aajuna Mikamut tunniussaa. Målimiittup. Brian Rosing Kleist. Aputsiaq Birkimut. Mikki Brønlund. Normuani taakaniit isuani takunngikkiga. 31. Saasiannarsuarput aasiit. Ilikkassuarput. Taaka. Soorlu isiginnaartut Sisimiut arsaattarfiani nippaallaqqasut. Mads Andersen aamma anisillugu. Morten Kai Nystrup. Patrick Uterich Frederiksen. Knud Brandtilli arsaq siulliuffigalugu. Ivik Paulsen. Aap. Aajuna. Patrick Frederiksen. Taannaqa tammarparput. Dommerit aamma iluarsilaalerpaat. Tassa nummer 31 kiatilik, kinguarsimasut talerperlermikkami. Uutini ungasinnerulluni. Qujanartumik dommerit sisamaat maani eqqaatsinni nikorfaqatigivarput Daniel Jakobsen, Aputsiaq Birch. Tunuaninngaanniit. Niaqummiteriartoq Sakakkamiuk. Aap, Hans Christian Boller. Hans Christian Boller. Nummer 31, tassa B-67 bakki talerperleq. Una soorlu aamma pissanganarniannguatsiartoq unammineq. Uku B-67-ikkut unammineq siulliuvoq arsaaffillu aatsaat misilillugu. Pulaniaqqaalaarniarunarpoq kisianni. Tassa taanna pissanganaqqutaa. Suu. Soorlu aatsaannguaq oqartunga ippassaq G-44 unammereerami eqqissiallattorujussuusimassapput sungiusimisarlugulu arsaattarfik. Aammalu Amos aamma Rosbach. Ajappa. Najuukkami maani. Brian Rosing Kleist. Kisianni Mads Andersen, Inooraq Svendsenip siulliuffigalugu. Frispark, G-44-mut. Mika Davidsenip soorlu tigussagaa. Naamik, John Louis. John Louis Broberg. Maannamuugallartoq ulloq aappassaanut unamminerup aappaani Nammarsuarnermi aappassaa isertitaqarnerpaagallarpoq, ippassaq pingasoraarnikuugami. Suu. Massakkut sisammerpaa. Mikki Brønlund. Patrick Frederiksen. Nukappimut tunniuteriakkani. G-44 assersuisuisa. Siulliuffigalugu Inooraq Svendsen. Lars Peter Broberg. Qutsiakkut. Kisianni B-67 arsartuisa siulliuffigaat Mikki kingumut. Morten Kaj Nystrup. Aputsiaq Birk. Aamma tunisaqarani Lars Peter Broberg kingumut Nukannguaq Zeebimut. John Louis Broberg. Inooraq Svendsen. Siumut arpatassiilluni Mika Davidsen kisianni utaqqisimasoq nappaagaluarpoq kisianni arsaq tiguneqarmat ingerlanneqaannarluni Niels Svane. Stevie Broberg. Inooraq Olrik. Offside. Offside. Utaqqisimasoq. Jens Kleist Østergaard, aatsaannguaq namminermi qeqqani dommeriusinnarluni maanna sinaanut linjedommeriuvoq. Tassa taakku dommerit sisamat tikinngitsoorneri massakkut ulapputigivaat. Brian Rosing Kleist. Talerpiata tungaanut. Nukappi. Arsaanisoq Morten Kaj Nystrupip. Kingumut, Niels Svanemut. Aputsiaq Birk. Niels Svane. B-67 arsamik ingerlatseriarput. Morten Kaj Nystrup. Aamma arsaqatinik eqquinnarlugu kisianni arsaq utersaartoq ingerlappaa. Kisianni Mika Davidsenip Steve Brobergimut, Steve siumut Inooraq Olrik. Steve Broberg. Arpatassiivoq Ittu Kusuk Isaksenimut kisianni Aputsiaq målimiittuminnut. Brian Rosing Kleistimut. Hans Christian Boller. Carsten Møller Andersen. Målimiittuminnut. Assut arsaq qulaatigooqattaarpaat. Nummer 20 kiatilik. Kent Jeremiassen. Knud Brandt, målspark. Ukua massakkumut minutsit 10 ingerlareernerani B-67 arsartuillu qanoq nalilerpigit? Tassa soorluuna unamminermut iserniarsareqqaartut uani suli arsarneq iluamik tigulluannginnamikku B-67-ip G-44 tigummillattaarnerulaariarmagu arsarnertik suli tigunngilaat, immaqa taama oqaatigisinnaarput. B-67-imi arsartartut pikkorissut ataasiakkaat, soorlu Frederik Funk. Tamakkua Ari Hermann. Amigaataalaartut malunnarpoq. Suu. Minutsini qulini siullerni. Tassa taakkuupput Ari Hermanni Qallunaat Nunaannut arsariartussaavoq atuariartuutigaluni. Aammalu Frederik Funke. Maanna soorlu futsalimi Qallunaat Nunaannut, nunanut allanut unammisartuinnaq toqqagaalluni. Qallunaat Nunaannut futsalimi arsartartuinnaq ingerlakkaa Ittukusuk. Kingumut Mika Davidsenimut Inooraq Svendsen. Nukannguaq Zeeb. Philip Holmene. Kisianni Lars Peterimut tunniuteriakkani iluatsinnagu. Tassa Sisimiormiut oqarfigisinnaavagut maanga arsaaffimmut isiginnaariassappata. Oqorsaateqalaaruni uninngaffigiinnarlugu Pujoq nillertikkaluttuinnarami. Kisianni seqineq nuigaangami kissariinnaalluni nuisarpoq. B-67 periarfissarsiorpoq. Nukannguup. Allaanngippat assammik niattora. Suu. Taamaassorivikkaluarpara aamma uanga. John Louis Broberg. Aputsiaq Birkip siulliuffigaa, B-67 arsaq tiguaa. Morten Kaj Nustrup. Patrick Frederiksen. Steve Broberg. Tassa uani unamminermi dommeriusoq. Uani piareersarnerminni dommereqatinik oqaluuppai mianersoqqussummik nittaaviginnissagaangami sakkortunerulaartumik siggartassamaarluni. Au. Au. Ala. Nukappi Christiansen. Aana arriillisinnerani. Takulaartigu. Isimmereeraa kinguninni målmandip aqqusaalattagaluarpaa. John Louis Broberg, Inooraq Svendsen. Nummer 26. Ivik. Ivik Paulsen. Ai, kisianni toqqallakkaluarpoq. Suu. Nissilluavikkaluarpaa kisianni Knud Brandt. Inissisimalluarpoq. Ittukusuk Isaksen. Ippassaq sulilluareerami soorlu aamma massakkut. Taama aamma sulilluarnera ingerlaqqiinnartoq aatsaannguaq illuatungaani ilungersoreerluni massakkut saamiata tungaatigut aamma saassusseqataalluni aallartikkaluarpoq. Suu, ippassaq aamma arsaannerup ingerlanerani arsaaffik arpaffigisorujorujussuuaa sumi tamaaniilluni. Suu. B-67-imut frispark. Niels Svane. Qeqqanoorsinnaavoq aamma sakkortuukasiugami. Suu. Misiliiqatarsinnaavoq kisianni soorlu qeqqanoorniartoq. Steve Broberg, Ittukusuk Isaksen. John Louis Broberg, Ittukusuk Isaksen. G-44-miut arsaq peeraangamikku assut iluatsittarpaat arsartutut eqqorlugit peertaramikku taamaalillugu saassussinertik paariinnarsinnaallugu. B-67 arsaaffiup saamiata tungaatigut. Siumut, Nukappi Christiansenimut. Ivik Paulsen, kisianni aamma G-44 arsartuut piareersimapput. Carsten Møller Andersen. Noah Olrik. Ittukusuk kingumut. Steve Broberg, Inooraq Svendsen. Steve Broberg. Mads Andersen. Isersimaqqaartut G-44 qiviassagutsigit allannguutaa tassa taanna Amos Rosbach. Steve Brobergilu. Frispark siusinaarlugu tigugaluarpaa skaavinnerat unitseqqaartussaagamiuk taamaammat aallaqqaataannik isimmitsippaat. Patrick Frederiksen, Niels Svane, Morten Kaj Nustrup, kisianni Mika Davidsen piareersimavoq. Kingusinaangaatsiarluni aana. Mikki. Brønlund. Mikki Brønlund. Dommerimik. Unaana pappilia tigileraluartoq. Akorneqaqqissaartoq illaatigiipparsartut pinngilagut. Tassa. Oqaatsitigut mianersoqqussummik. Imaluunniit mianersoqqusaavoq. Aajuna arriitsinnerani. Naatsorsuutigissavarput sakkortuulioqqippat tassa allagartamik sungaartumik tunineqassasoq. John Louis tunniutereeraa Noah Svendsenip qeqqanut. Oh, aana. Ai. Aap. Målmandi tigoreeraa. Sakakkamikku. Aajuna. Arriillisineranik takussavarput taanna tunngereeraa assamminik. Suu. Mads Andersenip. Aamma. Målernesorileraluarpoq G-44-kkut dommeri aamma. Ima, siggarnera. Qeqqata tungaaniikkami paasiuminaatallalaarluni kisianni naqqiuvoq. Frisparkiusoq. Noah Svendsen. Aputsiaq Birch. Brian Rosenkleist. Massakkut måli ataaseq tassa minutsit 20 ingerlareermata, oqarsinnaavoq G-44 måliarnerat. Immaqa G-44 immaqa aamma imminut tatiginerannut, arlaatigut sunniuteqarsinnaavoq. Tassa tassunga uteqqiinnassavarput suli arsarneq B-67 timaanut pulalluanngitsoq aatsaat unnuaq tikinnikuugamik imaluunniit ullaassaq tikinnikuugamik arsaqarfillu aatsaat misilillugu taamaalillugu suli timaanut pilluanngitsoq taamaalillugu målerfigivaat massakkullu immaqa akersuunnerat annertusiartorpoq B-67-ip. Taamaalilluni pissanganarpoq unamminerup ingerlanerani qanoq arlaatigut ulorianartorsiortissinnaanerat akeqqatik. Tassanitsinni tuluttut oqaluttut tusaasinnaagussigit tassaapput New York Timesimeersut. Maani Sisimiuni arsaannermut aamma malinnaarujoorlutik assiliillutillu pipput. Mads Andersen, siumut. Kisianni Niels Svane inissisimalluarpoq, kingumut utersaartoq, John Louis Broberg, Ittukusuk Isaksen. Målimi misilillugu. Aamma målimiittoq eqquinnarlugu. Kent Jeremiassen. Nuka P. Christiansen, Kent Jeremiassenimut. Mikki Brunlund. Qummut kisianni Noah Svendsen assiilluarluni. Kent Jeremiassen. Patrick Frederiksenimut, kisianni Lars Peter siulliuffigalugu. Hans Christian Bøller. Carsten Møller Andersen. Morten Gade Nystrup. Niels Svane. John Louis Broberg. Carsten Møller Andersen. Steve Broberg asserlugu. Kisianni B-67 arsartariaasini, tassami uku unammisartut ilaat amigaatigisatik eqqarsaatigalugit. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Mika Davidsen. Nummer 26 kiatilik Ivik Paulsen. Una ulorianarsinnaavoq Hans Frederik. Taamaappoq tassa B-67 atorluartariaqarpai tamakkua frisparkit. Periarfissatsialak ilummoornerat kisiannilu aamma G-44 kinguarsimasui aammalu midtbane aakajaaginnaagamik. Aamma peernissaat soorlu ilimanarnerussalluni atagumi takoriartigu. Aamma Niels Svane qutsiakkut sakkortunaarlugu. Aap, attornerani aniinnarpoq. Sakkortuukasiugami Niels Svane. Mads Andersen. Morten Gade Nystrup siulliuffigaa. Ivik Paulsen. John Løve Brobergimik. Presserneqarlugu John Løve Broberg. Ittukusuk Isaksen. Kisianni arsaq anisiinnarlugu. Målspark. Uani periarfissaq kusanavissumik. Tunumooqqikkusukkunaraluarpaa kimmimmillugu. Suu. Iluatsinngitsoorlugulu. Aputsiaq Piak piareersimavoq assersuissalluni. Tassa suli G-44 periarfissarsiorput. Arsaq anisimanngilaq. Indkast. B-67-imut. Morten Gade Nystrup. Mika Davidsen assorsuaq ulapippoq talerpiata tungaani. Kingumut utertarniarluni siumullu aamma saassusseqataasarniarluni. Aana. Maluginiarpara B-67-ikkut arsaq qutsiakkut siumut ingerlattaqattaaraat, G-44-lu tunioraannerulluni. Suu. G-44 akerai ippassaq eqqarsaatigalugit anginngitsunnguit aamma qulaatikkut unammilleqattaaramik. Uani massakkut aamma B-67 taamatupajaaq ingerlavoq. Nukittuffiat G-44 aqqutiginiarsarigamikku. Taamaaginnassuunik iluatsitsinissaa killeqalaartorujussuussaaq. Aamma. Kisianni Nuka B. Christiansen soorlu Ivik Paulsen. Nuka B. Christiansen. Mads Andersen. Straffe. Straffe tikkuarpaa dommerip. Straffiuvoq aana. Taku, takuartigu. Sunngilaa aallarpoq. Aa, soo, pulareersoq tassa taamaakkami. Allatut ajornaqaaq. Niels Svane. Knud Brandtimut. Sorlermita iluatsitsissava? Ullumikkut nassaariaangaaramikku strafferfissaat. Suu. Aallumi Niels Svane. Straffemik isertitsivoq B-67 ataaseraartillugu. Taamaalillutik G-44 straffi akisunaarpaat. Aajuna arriitsinnerani. Målmandi pigaluarpoq. Suu, illuatungaani. Ussiataarniarlugu aallarniartuusaaraluarpoq aappaanut. G-44. Oqaluutipallalaarput. Tassa unammineq pissanganarseqqiinnaraq. Immaqa una aamma isertitsinertik straffemik B-67 qiimmaallaatigissavaat. Suu. Taama ilimanarsinnaavoq arsarnertik. Kisianni aamma illuatungaani G-44 kusukariaannarsinnaapplutik. Aajuku aamma mål. Aputsiaq Birkip arsaq peeriarnerani Brian Rosenkleist qoraluarpaa aajuna siumoorneqartoq. Ittukkusuup niaqquminik angumeringajavillugu ana. Ai. Annernaavanarpoq. Qujanaqaaq målip tungaanut aallanngitsoq. Suu. Uggornartorussaagaluarpaat taamaattoqarsimagaluarpat. Joo. Aajuku kissasserput Sakurat Zeeb aamma Ilasiannguaq Martinsen. Sakurat Zeeb arsaaffiup sinaatungaani oqilasuukasiugami G-44 atorluarsinnaakutsoorpaa aamma. Anivoq. Lars Peter Broberg. John Louis. Mikamut tunniuteriakkani iluatsinnagu. Qanormita pilersaaruteqarpat arlaatigut allannguissanerlutik G-44-kkut imaluunniit B-67 arlaat siuarniarnissartik. Naammagineqaannarsinnaanngilaq 1-it ukunani tamarmik arsartuni. Suu. Kisiannili massakkut immikkoortoq siullioriarmat immaqa allannguiniarnissaq suliulaassaaq. Uani takusinnaagatsigu G-44 arlaleriarluni aamma periarfissaq pissarsiarisaqattaaraat. Immaqa immikkoortoq siullermi taamak misileraagallassappat. Tassa SMS-ersinnaavoq 1717-imut, GM19 allaqqaariarlugu, arsartut atia allallugu, taava imaappoq taasisinnaavutit ullormut quligiluariarlutit, SMS ataaseq Tilip akiitsitaasoq qaavatigut 8 koruuneqarpoq. Quligiluariarlutit taasisinnaavutit ullormut arsallammammik. SMS-inik taaneqarnerpaaq kinaanerpoq, klubbimi suminngaanneernerpoq. Unammersuarneq naammassippat KNR TV-p tuniumaarpaa pokalimik aammalu 5000 koruunimik akissarsitillugu aammalu KNR TV-p ukiumi isiginnaartartuisa ukiumi 2019-imi arsallammaat toqqarlugu. Aamma illuatungaani taasisuni SMS-ertuni periarfissiivugut, SMS-ertut makitsissalluta akornanni makitaassorlu pinnakkumaarpoq iPhone XS. Pissangavunga isiginnaartut qanoq taasitigigissanersut aamma una unammersuarneq naammassigaanga ukiumi arsallammami toqqaaneq immaqa arsaannerup silarsuaaniinnerusarami taamatut toqqaaneq. Taava immaqa aamma isiginnaartut allatut isumaqartarsinnaammata, isiginnaartut toqqarusutaat arsallammak. Tassa taamaappoq. Ilaatigut tusartaratsigit allarluinnarmik eqqarsaateqaraluartut isiginnaartut aamma aaqqissuisut allamik taasisut. Taamaammat ilumoorputit pissanganarpoq. Taavalu una allaalluni soorlu aaqqissuisut soorunami taanna ataqqisassaaq, aaqqissuisut allanik suleqateqarlutik uunga unammersuarnermut attuumassuteqartunik aalajangiisoqartarput, arsallammanni allanillu immikkut qanoq oqartarpat. Maluginiagassat. Aa, taava aamma isiginnaartut. Assigiit taaneqassanerluni inuk ataaseq. Ilaa, pissanganaq. Inuit assigiinngitsut taaneqassanerlutik. Qaa, SMS-eqattaarniaritsi. Tassa minutsit 34, 34-nngulersuit ingerlapput. Immikkoortumi siullermi G-44 B-67-ilu 1-1, John Louis Broberg Niels Svanelu isertitsisoralugit. Kisianni arsaq toqqaaramiuk. Aap. Maanngaanniit allaanngivinnami kingusinnaalaarluni tacklisoq. Aap. Patrick Frederiksen. Malunnarpoq B-67 akulerunneruiartuartoq. Saassussisarneralu akulilliartuarluni imaluunniit arsaq tigumineq annertusiartuartoq. Immaqalu aamma immikkut muminnermi oqaloqatigeeriarunik. Uani takussavarput. Joo, arsartaqarami tassa. Ajunngivissumik arsarpaa. Målspark G-44-mut. Minutsit 10 suli immikkoortoq siulleq. Philip Holmene. Ittukusuk arpatassinneqarpoq. Angissutsimik nikingaagaluarpoq Aputsiarlu. Kisianni soorlu ippassaq takuipput. Angissuseq ilaatigut aamma apeqqutaavallaarneq ajortoq arsarnerup silarsuaani. Suu. Steve Broberg. Ima nummer 26, Ivik Paulsen. Ingerlassisoq arsaq anisillugu unitsippaa. Minutsit quliujunnaarput immikkoortoq siulliup piffissaliussaata naanissaanut. Assorsuaq alutornarpoq Sisimiormiut ilaanngikkaluartut isiginnaariat. Nukannguup siumuugaa. Anisiinnarlugu. Målspark. Nuannivissumik illersuorpalupput. Niels Svane. Carsten Møller Andersen, Niels Svanemut, målimiittumut. Aputsiaq Birch. Carsten Møller Andersen. Aputsiaq Birchimut. Nummer 20, Ken Jeremiassen. Hans Christian Boller, kingumut, Aputsiamut. Nielsimut. Morten siumut arpatassilluni. Kisianni Nukannguup, Nukappillu arsaq siulliunniuffigamikku Nukannguup arsaq piareersimalluarpoq. Steve tunniussinerliornera. Anerup iluatsilluinnarlugu isimmillara. Suuppat. Tassa indkast arsaaffiup saamiata tungaani. Morten Kai Nystrup. Inooraq Svendsenip. Minutsit 39 ingerlareerput, B-67, G-44 Sisimiut arsaattarfiani unammipput. Immikkoortoq siulleq. Qutsiakkut qeqqanut. Qanormioq ala. Patrick Frederiksen. Niels Svane. Morten Kai Nystrup. Annertoqarmat Mika. Tuu. Tikoriartigu. Målingaannaq siulleq, imaluunniit saassussineq siulleq. Siulliuniunnerminni. Aa, suu. Arlaatigut anniallassimavoq Mika. Inooraq Svendsen. Qutsiakkut Philip Holmini tungaanut. Hans Christian Boller. Kisianni assersuilluarpoq. Assuillersorluarpa. Mikki Brønlund. Ivik Paulsen. Ala. Iluatsittuuguni ukiserngootingajaqa målmandi. Siumut tuneerpattoq. Patrick Frederiksen. Arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Målinut misilillugu Knud Brandt. Kisianni inissisimmalluarpoq. Mikki Brønlund. Kisianni aamma Mika asserluarpaa. Siumut Niels Svane. Morten Kai Nystrup. Maannamut dommerit taakkuinnaagaluartut aqutsinerillu qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa. Uu suliassarinngikkakkaluarparput nalilersuineq kisianni. Massakkut tungaanut tassa ajunngivissumik isigisaq ingerlavoq, taama oqaatigalugu arlaatigut illuatungaanut naleqarujussuarsinnaasunik naliliisoqanngilaq soorlu uani. Frisparkit annertunermi tamaasa siggarfigaat. John Louis kingusinaarluni arsaq periaramiuk. Lars Peter Broberg. Philip Holmene. Aana Patrick anivoq. Immaqa tacklinermini kilersimagunarluni. Nå. Forsvarimi amigaatigissanerpaat. Tassa minutsit arlaqarunnaarput pissanganarpoq. Kasper Bro Rasmussen ima ilaa. Suu. Qanoq minutsini ilasitiginiartiginersoq. Ala. Toqqallavillugu Niels Svanep. Niaqummileruttoraa akerata peerpaa. Qeqqanoorneq aamma una arlaatigut. Ulorianaateqarsinnaakutsoorpoq. Philip Holmenip arsaq anisissimagaa. Taamaalilluni B-67. Morten Kainustrup, ilumut nutseerluni Niels Svane. Aputsiaq Birch. Hans Christian Bowler. Tassa Patrick mattusersorneqarami. Qilisinerani takusiguani. Naa. Tunnerlulluni qungatsisimigut immaqa annersikkaa. Iseqqisernerluni. Patrick. Patrick isereerpoq. Isereerpoq, aajuna, aap, suu. Qanormigooq. Hjørne. Talerpiata tungaani tassa minut 44 ingerlareerput. Dommerip minutsit. Tassa 45 minut immaqa ilasiniarsimagunanngilaq. Sekundit. Minutsit 45. Naatsorsuutigaarput siggassasoq. Suu. 45 minutsit ingerlareerpoq. Noah Svendsen. Suu. Immikkoortut siulliit naammassivoq, immikkoortut aappaa aallarteqqileriarpat malinnaanerput nangeqqissavarput. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut: GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akigititaasa qaavatigut 8-koorneqarpoq. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat, tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq, 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV-p isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi.